He pa na the khum chu. Do or die ta chu. Insunga me. Tulu so le yang tanki khat beh kinei le vang chu. Vel hi ta lo yang. Tulu ipi a di ha. Bishanpur le Joujang te kikah. Leimatak, Leimatak lhang hi view hoi view vo na le. Kum 3 chi tasa chu, mi khat car panga lim kikile in ten Facebook a ka post in tile. Car hi ijat na nala ham tia comment hung kibol. Ka ja a cha kigel le. Chilai a chun tia car hi ga nei, ga la thei jing dingin jong kana kiging cha pon. Vana ga tabang in kana hen hiu le Pathen phatthei boh na hin tin, neo a pat na, ana kigel khalou, na kitahsan khalou, chan dia kiging cha khalou chu Pathen phatthei bohna jal jingin, 2022 ningkum a July lha chi car hi loan na hi jing jong le kahin la thei e, Pathen in eipeh hi mong mong in Pathen kathangvah in ahi. Facebook comment kana mu nia pat na chu mi car panga changa ga kipost ti ho hi kana bol ngam mong mong talou ahin. Ahivang chu ijem tia group a loi le pai toh ga kipost khom di le vang chu it's okay kana kipost in ahivangin, chinia pat na chun kachangin kana kipost kha pang hol tuhin Pathen in phatthei bohna kamu phat nan kanei phat nan vang kakipost ngam tai, Pathen kathangvah e. Bye bye, Old Girl Mall, Jacob Thao Mall. Ka lenna lhang. Kana lenna lhang. Lata, lata, nu, hello, tita. Hello, tita, no. Thei ta ni, ei, mo chu. Chai koi chen ta. Ana hung man dem kidam. Hung man hi bet ta. Ya he. Oi, mata nung mong a ki. Ni hung kon lang hung hung ki. Or si. Na holoi vang puidoh thei nei hi u. Mi la um chan ji nei hi u. Lunghel chu. Seat belt na ga hol ni apeng, apeng kit ta chu. Seat belt kiga hol to. Video record kabol. Ka ti. Ka nga tai na.